Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Syedara lôn ban bandum. Peue haba syedara lôn bansa Aceh, bansa mulia, bansa teuleubeh, bansa nyang sangat lôn gaséh, dan bansa Aceh nyang paleng lôn cinta. Jadi, dalam video nyoe mengenai teuntang nyang ka lheueh lôn deungoe video dari kombatan, dipeugah droe dih kombatan Abu Laôt, nyan nyang mengaku sibagoe kombatan X Abu Laôt. Jadi, peue nyang ka lheueh neulafazkan dalam video droeneuh Abu Laôt? Jadi, sibagoe neujak peusampoe dalam video untuk neujak ba fitnah keu Teungku, keu Doktor Husaini Hasan. Dalam video droeneuh neupeusampoe, neujak peugah Doktor Husaini Hasan salah sidroe peungkhianat Aceh nyang dalam bingkai NKRI. Jadi, lôn teumanyong bacut bak droe keuh hai Abu Laôt meu-ék igoe. Lôn teumanyong bacut bak kah, adak meujeuet video nyoe ka nonton dan beuka jaweueb balek video nyoe. Nyang ka lheueh ka ba fitnah keu Doktor Husaini Hasan, kajak peugah Doktor Husaini Hasan nyan salah sidroe peungkhianat bansa Aceh dan peungkhianat Teungku Muhammad Hasan di Tiro. Ka baca seujarah nyan. Hai Abu Laôt nyang meungaku droe sibagai eks kombatan GAM, ka baca seujarah. Ka baca seujarah, ka baca seujarah Aceh. Ka baca seujarah Aceh. Bék kajak pép, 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 pép droe keuh kajak peugah keu Doktor Husaini Hasan, salah sidroe peungkhianat nyang ka lheueh peureunah geukhianat Teungku Hasan di Tiro. Nyoe payah kabi jawaban bacut. Payah kabi jawaban bacut untuk kalafazkan dan kabuktikan keu Doktor Husaini Hasan, meunyoe memang gobnyan salah sidroe peungkhianat Teungku Hasan Muhammad di Tiro, nyan kabuktikan siat dalam video. Dan kayue peutroh saleuem droe keuh keu Doktor Husaini Hasan. Saleuem droe keuh lôn nyang mantong sambot, hana meucéh gobnyan nyang sambot saleuem bangai kah nyan. Hana meucéh. Jadi bék seumbarangan untuk kajak pép-pép, kajak ba fitnah keu Doktor Husaini Hasan lé kah, meunyoe hana kateupeue seujarah, ka seungab mantong. Jadi kacrak babah mantong supaya bék meupép-pép. Lôn teupeue. Lôn teupeue kah kombatan GAM nyang na di Nagan Raya kapeugah kan? Padum beudroe nyawöng bansa Aceh, nyawöng pang tibang, nyawöng sipa-i Jawa nyang ka lheueh katarek lé kah, kajak meungaku droe keuh sibagoe kombatan GAM? Padum droe sipa-i Jawa nyang ka lheueh katarek nyawöng lé kah? Padum droe? Katulông jaweueb saboh video nyoe, khusus nyoe keu kah sagai lôn peugöt video, kareuna lôn kalon video droe keuh sangat meu-éb-éb, sangat teuga kateubar fitnah bak kapeutheun, bak kapeurtahankan partai PA haram jadah nyang ka meucintai damai lé awak kah, kamoe hana meucintai damai. Nyang kamoe peureulée, nyang kamoe tuntut na kheueh hak kamoe keumeurdekaan Aceh. Jadi bék seumbarangan untuk kah kajak ba fitnah keu Doktor Husaini Hasan nyang kon-kon, kajak peugah keu gobnyan peungkhianat. Lôn rasa Doktor Husaini Hasan gohlom peureunah salah sidroe bang, lôn rasa Doktor Husaini Hasan gohlom peureunah. That na teungoh tapeugöt video teungoh telepon. Bangai lam pukoe kon bangai, teungoh tapeugöt video teungoh telepon. Lé hana utak lé peue. Jadi lôn harapkan keupada droe keuh Abu Laôt, kapeurtanggungjawabkan siat nyang ka lheueh kaba fitnah keu Doktor Husaini, kapeugah Doktor Husaini salah sidroe peungkhianat. Lôn rasa Doktor Husaini gohlom peureunah geupoh meusidroe bansa Aceh. Gohlom peureunah geukhianat Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Jadi bék seumbarangan untuk kah jak peugah keu Doktor Husaini Hasan, salah sidroe peungkhianat Aceh nyang ranggong-ranggong di luwa nanggroe. Droe keuh hana kateupeue nyak GAM. Hana kateupeue seuluk-beuluk. Dan soe nyang tulông Teungku Hasan Muhammad di Tiro seulama di luwa nanggroe? Droe keuh hana kateupeue GAM. Kasikat igoe-igoe lé beugleh. Meunyoe peureulée kah ka cinta damai hai binatang? Hah? Jadi bèk kajak ranggong-ranggong kajak peugah nyang kon-kon dan bèk kajak ba fitnah keu Doktor Husaini Hasan. Doktor Husaini Hasan gohlom pernah geupoh sidroe bak dan gohlom pernah Doktor Husaini Hasan khianat peujuangan Aceh. Cuma banmandum nyang ka lheueh ka khianat lé awak kah, lé peureuté PA si Malik Mahmud, lé peureuté si Tuha Peuet, na kheueh fitnah nyang ka meunimpa ateueh Doktor Husaini Hasan seulama nyoe. Beuna kateupeue lé kah, beuna kasadari lé kah soe nyang ba jalan phon keu ék Libya, soe nyang peutamong bansa Aceh u luwa nanggroe. Droe keuh hana keutusoe bèk kapiké di kah. Malik Mahmud nyan kon. Malik Mahmud nyan awak mat taih Teungku Hasan Muhammad di Tiro dan gohlom na dalam catatan Teungku Muhammad Hasan di Tiro jih sibagoe wali neugara. Nyan beukateupeue lé kah bacut. Beukateupeue lé kah bacut hai kombatan bangai. Nyang meungaku droe kombatan GAM, Nagan Raya, Abu Laot, hah? Nyan kajaweueb video bèk kapeutanggong jaweueb peue nyang ka lheueh kapeugah lé kah nyan hai binatang, hai binatang laôt, kah awak keureuja construction idéh di Malaysia barokon. Bèk kapiké hana lôn turi kah. Lôn teupeue kah awak keureuja di Malaysia barokon, bak construction ka keureuja, bak kontrak. Jadi, bèk seumbarangan untuk kajak teubar fitnah meunyoe hana kateupeue seuluk-beuluk. Hah? Dalam peujuangan Aceh nyoe, leubeh göt kaseungab droe keuh mantong hai Abu Laôt bangai. Lôn teupeue kah ka cinta damai, ka cinta dalam bingkai NKRI, ka cinta keu PA, kareuna nyan ka not bu keuh di sinan. Ka not bu, ka not bu ma keuh di sinan, ka not bu yah keuh di sinan, bahkan meunyoe ka na inong, ka not bu inong keuh di sinan. Maka kapeutheun damé MoU nyoe lé awak kah hai binatang keuloh. Hah? Nyang asal usul jih hana kateupeue. Hana kateupeue asal usul jih. Pakiban peujuangan Aceh, pakiban peujuangan indatu nyoe hana kateupeue lé kah hai GAM bangai. Jadi bèk kajak peusok-sok droe keuh, bèk kajak rangkul-rangkul droe keuh sibagoe kombatan GAM bak Abu Syik. Jadi saleuem kah nyang ka lheueh kapeusampoe, lôn nyang sambot saleuem bangai kah nyan. Hana meucéh lôn jak peutrok keu Doktor Husaini Hasan. Kareuna saleuem bangai kah nyan lôn nyang sambot, hana suah lôn jak peutrok saleuem bangai kah nyan keu Doktor Husaini Hasan, lôn ulang sigoe treuk. Hah? Nyan bèk kapeutanggong jaweueb. Dan na kapeugah kayue meurumpok kah di sinan di Nagan Raya nyoe. Oke. Oke, Abu Laôt. Tulông sambot saboh video nyoe dan tulông bagikan leumbôi HP kah siat. Tulông bagikan leumbôi HP kah siat bak lôn. Hah? Nak lôn hubungi kah? Nyan, sigohlom lôn hubungi kah, lôn yue hubungi bak ureueng laén ilèe siat. Keuneuk lôn yue lacak kah soe gata seubeutôi jih, soe kah nyang seubeutôi jih. Nyang ka seumbarangan kajak ba fitnah keu Doktor Husaini Hasan. Hah? Nyan bèk kapeutanggong jaweueb, Abu Laôt. Peue nyang ka lheueh kalafazkan bak video nyan, bèk kapeutanggong jaweueb. Hah? Kah gerombolan peungkhianat bansa, gerombolan poh bansa Aceh cit hai binatang. Kareuna kah awak peukong partai PA peungkhianat Aceh. Hah? Maka kapeurtahankan damé nyan dalam bingkai Ibu Pertiwi. Nyang seuluk-beuluk politik kah hana muphom, hana kateupeue meudroe keuh tan. Hah? Hana kateupeue meudroe keuh tan. Kah Abu Laôt, Abu Tarék Pukat kah? Kon kombatan GAM di Nagan Raya. Cuma kajak peusok-sok droe keuh untuk kajak viral droe keuh kaseubut nan Abu Syik. Ka nyoe, untuk kajak seubut nan Abu Syik lagèe contoh si Imran Pasé. Nyan si Imran Pasé untuk seubut nan Abu Syik ka peugöt péng bak YouTube. Meunan cit si Ria Fadilah. Nyan si Ria Fadilah nyang babah plôk kôm nyan. Hah? Nyang meunan cit. Nyang phon jitudoh lôn meurangkapeue, namun han ék dibuktikan, óh lheueh nyan ka dilakèe meu'ah, ka lôn peumeu'ah, namun ka dipeugöt, peugöt ma di lom. Nyan aneuk bajeueng nyan jinoe nyan si Ria Fadilah ka blacklist. Paspor di ka dikoh hanjeuet lé tamong Singapura. Nah, lôn teupeue mandum ureueng droeneuh hana neuteupeue. Nyan si Ria Fadilah nyan ka blacklist paspor jih. Nyan saban cit peureuté utak dho, utak bangai nyan mabandum. Hah, Abu Laôt, Imran Pasé dan si Ria Fadilah nyang sok-sok peujuangan cit, nyang ka peugah ka lheueh kukirém beudé keudéh u nanggroe Aceh, hah, namun nyan palsu beulaka banmandum. Cok tamong bak keudè dimeukat beudé di sideh jak rikot. Óh lheueh nyan peugah treuk beudé ka lôn kirém keudéh u Aceh. Noh, man kiban bangai ureuëng mita ugoh lagée nyan? Aci neucuba pike, meunan cit lagée si Sigam bangai, si Abu Laôt nyang meungaku droe kombatan GAM di Nagan Raya, nyang ka lheueh diba fitnah keu Doktor Husaini nyang hana jiteupeue asal usul, seujarah dan ceurita, ha? Ka jihah-hah laju meurangkapeue lé binatang nyan, ha? Ka dijak peugah keu kamoe luwa nanggroe inoe koar-koar sagai keu peujuangan Aceh. Hai GAM bangai! Teungku Hasan Muhammad di Tiro di luwa nanggroe geupeujuang. Hana geupeujuang lé Teungku Hasan Muhammad di Tiro di Aceh, karena di Aceh nyan ramé peungkhianat. Bahkan nyang ka lheueh geupeujuang lé Teungku Hasan Muhammad di Tiro ka tem khianat lé awak kah, lé partai PA maupun partai PNA, hai binatang. Tapi nyang terutama sekali nyang khianat Teungku Hasan Muhammad di Tiro na kheueh si Tuha Peuet, Malik Mahmud, Zaini Abdullah, Zakaria Zaman, dan Muzakir Manaf beserta si Darwis Jeunieb dan antek-antek laén nyang ikot serta dalam partai PA nyang geupeureuté antek-antek nyan banmandum, hai syedara meutuwah. Jadi lôn peusampoe dalam video nyoe, hai Abu Laôt bangai, bék seumbarangan untuk kajak teubar fitnah. Meunyoe jeuet kapeugét video saboh, kasambot video lôn nyoe, kabi leumboi HP kah sigoe. Katulông bi leumboi HP kah siat. Beuh, jadi bék seumbarangan kajak koar-koar, kajak peugah keu gob nyang kon-kon meunyoe hana kateupeue asal usul. Meunyoe kah ka cinta damai, cinta laju damai. Cinta laju damai dalam bingkai Ibu Pertiwi nyan. Hana peue-peue kareuna kah anggota PA cit. Peureuté peungkhianat bansa cit, peureuté poh bansa Aceh cit. Jadi bék seumbarangan untuk kajak teubar.